Орныңыздан тұрмай ақ ұялы телефонның көмегімен есікті ашып, шайықты қосып, жарықты өшіре аласыз. Қарағандылық бағдарламашылар адамның тұрмысын әлдеқайда жеңілдетіп, тиімді қылатын заманауи қосымшаны ойлап тапты. Қазір ақылды тұрмыстық заттар ғаламтор арқылы сатылуда, оларды басқаратын ұялы телефондарға арналған қосымшаны қарағандылық мамандар 1.5 жыл ішінде жасап шығарған. Мы ложимся спать, мы... Мысалы, ұйықтау уақыты жақындап қалғанда ұялы телефонға мен ұйықтаймын деген сөзді айтсаңыз, телефон автоматты түрде электрондық команда жібереді. Есік терезе жабылады, жылытқыш құралдары өшіріледі, ал салқындатқыш құралына температураны төмендету командасы жіберіледі. Біз барлығын бағдарлама арқылы бақылауда ұстай аламыз.